Ok, kitai deka belabuh au. Aram kitai sama depan kitu. Selamat lemai ngagai semua kitai, selamat datai sekali agi ngagai gempuru besampi kitai malam tu. Lalu sebedau nya aku deka mai kitai aku deka macha ba Masmur iya nya ayat ti kesatu iya nya nyebut Masmur 90 ayat ti kesatu nyebut O Tuhan, Nuan endang seruan nyadika rumah kami. Baris kesatu nyebut, Tuhan endang seruan nyadika rumah kami, reti nya Tuhan endang seruan nyadika rumah kitai ti nembiak Iya. Tuhan nya tadi endur kitai ngenduh, lalu Iya endur kitai beteduh, lalu Iya ti endur kitai nama nya ngiga pemaik enggau pengelikun. Indah ba Masmur bab ti baris ke 14 nyebut, Isi kami genap pagi enggau pengerindu Nuan ti meruan belama iya, ngambika kami ulih belagu lalu gaga ati sepemanjai umur kami. Enda lebuh sekitai beteduh ba Tuhan, reti nya tadi setiap pagi, setiap hari, pengerindu Tuhan nya tadi enda kala pungkang lalu Iya deka ngisi kitai, Iya deka ngiri kitai lalu baris ke 15, Beri kami diatu pengelantang, Ngenyampau penusah ti udah diberi nuan ngagai ati kami dalam berapa taun kami ke natka diri merinsa. Indah ukai semina pengerindu Iya deka ngisi kitai setiap hari tang mega Iya deka meri kitai pengelantang ngagai kitai ti ngenduh ngagai Iya. Lalu ukai semina nya aja ba baris ke 16 enggau 17 mega nyebut, Awakka kami ke nembiak nuan meda pengawa nuan ti besai, awakka peturun kami meda pemesai Kuasa mulia Nuan. Lalu ke 17, O Tuhan Allah Taala kami, awakka berekat Nuan seruan enggau kami, asuh kami mujur dalam semua utai ti dikereja kami. Haleluya Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Kami ngelaluka Nuan Roh Kudus. Kami ngelaluka Nuan Tuhan enggau kami indah malam tu Tuhan Jesus. Indah ba dini-dini endur kami Tuhan Jesus. Lebuh kami ngangkat satu ati Tuhan Jesus, kami ngenduh, kami ngengkahka suara kami Tuhan Jesus ngangau ke Nuan, besampi Tuhan Jesus ngangau ke Nuan, indah ba malam tu bayat ba kami ba endur tu, tauka ba dini-dini endur kami Tuhan Jesus. Tuhan, lebuh kami ngengkahka sampi kami begulai, lalu ngengkahka nya ba Nuan Tuhan Jesus, Kami pechaya Tuhan, Nuan deka bekereja lalu sampi Tuhan Jesus ti penuh enggau pengarap, besai kuasa, lalu Nuan deka ngereja utai ti besai Tuhan Jesus. Indah kami nyerahka semua, indah Tuhan Jesus setiap iku kami malam tu chari Nuan Tuhan. Awak kami ngasaika Tuhan Jesus, Roh Kudus Nuan, hadirat Nuan ngemenuhka kami Tuhan, lalu Nuan bejaku, Nuan betelai dalam setiap kami Tuhan Jesus ti ba ditu Tuhan Jesus. Nitih ke iring Nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Bersyukur pada dengan apa kan ku balas, dengan apa kan ku balas segala kebaikanmu. Segenap hatiku menyembahmu, Yesus. seorang pun hidup ini seperti kau Tuhan. Tiada seperti yang telah menjamah segenap hatiku. Besar dibuat Tuhan di batu dipuji Negeri Lantang semua dunia. Besar dibuat Tuhan. Kami melawat, kami kembali Tuhan kami angkat ke rahmat Tuhan. Kami beri terima kasih kepada Tuhan bagi hidup kami. Kami semina berpakai merindu Tuhan. Kami Tuhan kami kerana Tuhan kami angkat ke rahmat. Tuhan ajar Tuhan, Tuhan ajar. Tuhan ajar, Tuhan ajar, Tuhan ajar di Tuhan, Tuhan ajar di Tuhan, semua dunia kau serta. Ya. Terima kasih Tuhan. Endang amat Tuhan. Nuan aja meh Tuhan. Ba dunya enggau ba surga. Lalu semina nuan aja meh Tuhan. Ti diau dalam ati, dalam pengidup, dalam runding kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih untuk semua ya. Tu udah digaga nuan, tu udah dikereja nuan, tu udah diberi nuan dalam segenap iku kami apai. Kami ngasai ke Tuhan, kami bempu ke nuan. Kami ngasaika Tuhan, kami enggi Nuan, laban Nuan ti bisi dalam kami. Oh, baka nya Tuhan, kami ngaku Tuhan, laban Nuan ti udah ngaku kami nyadika anak Nuan dulu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Nuan Tuhan kami endang chukup nyelai. Nuan Tuhan kami endang sungguh luar biasa Tuhan. Ka iya baka ni keadaan kami Tuhan. Ka kami nadai nama-nama Tuhan. Tang Nuan datai, Nuan ngelawa kami, Nuan mai kami, Nuan ngasuh kami nyadi orang ti beguna sampai ke sehari tu Apai. Terima kasih Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Nuan Tuhan sungguh luar biasa. Nuan Tuhan, oh udah ngaku kami nyadi anak asi Nuan, nyadi anak ti dikesayau ke Nuan, nyadi anak ti diibuh ke Nuan, nyadi anak ti diibun ke Nuan ari mit diatu sampai ke belama-lama ya Tuhan. Tuhan, tu kami Tuhan. Kami nyerah ke ati kami, kami nyerah ke runding kami, kami nyerah semua utai ti nanchang pengidup kami, Semua utai ti nekul nanggul singkang pejalai kaki kami, semua utai ti ngachau runding kami, kami nyerah ke jari Nuan Tuhan, laban Nuan siku aja Allah Taala ti tau dikarap dalam pengidup segenap iku kami Apai. Indah Tuhan, lebuh kami ngema ema ti berat ti dasai ke kami dalam pengidup kami, kami mai ngagai Nuan Tuhan, laban kami percaya Nuan meh Allah Taala ti penyaup kami. Terima kasih Jesus. Terima kasih Apai. Belama-lama ya Tuhan, Nuan endang chukup seruran rindu ke kami. Terima kasih Yesus. Haleluya Jesus. Bapa kau setia Takkan meninggalkan Dan ku percaya Engkau dalamku dan Kerinduanku Tinggikan namamu Karena ku tahu Engkau dalamku. Ubah Jesus. Haleluya. Jesus, terima kasih Tuhan. Ya Tuhan. Nuan meda kerinduan kami Tuhan. Jesus. Nuan meda pengidup kami Tuhan. Awak ke kami nyadi Tuhan Jesus biji mata Nuan Tuhan. Oh Tuhan, awak ke kami nyadi ke perengka Nuan Tuhan Jesus. Ngereja ke peneka Nuan Tuhan Jesus. Oh nama utai dikerindu ke Nuan Tuhan Jesus. Nya utai dikerindu kami Tuhan. Lalu nama utai ti enda dikerindu ke Nuan Tuhan Jesus. Lalu nya mega utai enda dikerindu ke kami Tuhan. Apai, ajal pengidup kami Tuhan. Ubah pengidup kami Tuhan. Bentuk pengidup kami Tuhan. Awak kami nyadi sempurna. Awak kami nyadi biji mata Nuan Tuhan. Dikena ngereja ke peneka Nuan Tuhan Jesus. Apai, Nuan meda Tuhan Jesus. Nuan madah Tuhan. Umai udah mansau Tuhan Jesus. Tuhan nuan nguna setiap iku kami Tuhan Jesus. Nuan deka nguna setiap pengidup kami Tuhan. Kami ti ngelempai, kami ti manggai, kami ti nyerahka pengidup kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan deka dikena nuan Tuhan Jesus. Awakka Tuhan, nuan ngena pengidup kami Tuhan. Ina Tuhan ari mit nyentuk ke besai tuai Tuhan Jesus. Tuhan, nuan udah ngeletakka pemeri ngagai kami. Nuan udah ngenyuakka talenta ngagai setiap iku kami, Tuhan. Apai, awakka semua nya, Tuhan Jesus, dikena kami, Tuhan, niri, negi, ngemesaika perintah Nuan, Tuhan Jesus. Enda mela Nuan enggau penuh enggau pengerindu, Tuhan Jesus. Baik nya ba gerija kami tu, baik nya ba pelayanan kami ba Us Group, ba ministri kami, Tuhan Jesus, nama-nama, Tuhan Jesus. Apai baik nya Tuhan Jesus nuan deka ngena kami Tuhan luar ari endur tu mega Tuhan Jesus apai nuan deka ngena setiap iku kami Tuhan nyadi ke perengka nyadi ke alat nuan ti chukup iya sempurna Tuhan awak ke nuan ngilap kami Tuhan Jesus nuan membentuk kami Tuhan Jesus oh Tuhan awak ke Tuhan Jesus kami semampai Tuhan Jesus kami semampai Tuhan muka pengidup kami Tuhan Dikena nuan Tuan Jesus ngereja ke peneka nuan Tuan Jesus. Ida Tuan Jesus nadai siku Tuan dikelinggal ke nuan. Nadai siku Tuan enda dikena nuan tang setiap iku kami Tuan Jesus. Nuan deka ngena Tuan Jesus indah ba gerija tu Tuan Jesus. Kami nemu Tuan Jesus ari pun nuan udah ngereja pengawa nu ajih nuan Tuan Jesus. Nuan udah ngerai ke orang. Nuan udah nge Tuan Jesus. Oh Tuhan. Nuan udah ngena setiap pengidup orang Tuhan Jesus. Ina kami nemu Tuhan Jesus ukai semina nya aja Tuhan. Nuan deka ngena setiap iku nembiak nuan Tuhan. Oh Tuhan enggau lebih agi Tuhan Jesus. Lalu nuan deka ngiri pengidup kami. Nuan deka nata kami Tuhan Jesus enggau minyak ti baru. Baka urapan ti baru. Baka nuan nata Arun Tuhan Jesus ari pala nyentuk ke ragum jubah iya Tuhan Jesus. Baka nya nuan deka ngiri setiap iku kami Tuhan Jesus. Kami enda ngasai ke Tuhan Jesus tu kekeringan Tuhan. Kami enda ngasai kami lelak tang kami ngasai ke Tuhan Jesus. Oh kami semampai ngasai ke kesegaran ti baru Tuhan Jesus. Oh Tuhan lebuh kami ngereja ke pengawa nuan apai. Tuhan terima kasih apai. Nuan Tuhan ti chukup iya besai. Nuan Allah Taala ti chukup iya Tuhan Jesus. Oh penuh enggau kuasa. Enda lebuh nuan bejaku Tuhan Jesus. Semua utai deka jadi magang. Lebuh nama nuan disebut Tuhan Jesus. Oh Tuhan nama Jesus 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 disebut semua patung deka begetar. Lalu orang deka Tuhan Jesus. Oh nunduk kediri Tuhan ngagai nuan Tuhan Jesus. Oh ngagai setiap iku ti datai ngagai nuan Tuhan. Nuan deka negu sida iya Tuhan Jesus. Nuan deka ngangkat ke setiap iku Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Oh Tuhan nuan deka ngereja utai ti besai Tuhan ba bangsa kami ba menua kami Tuhan Jesus. Ba gerija nuan ba ruang bilik nuan lalu ba setiap pengawa kami Tuhan Jesus. Apai, awak ke kami enda nyadi ke iku, tang kami terus jadi kepala bangsa kami Tuhan, generasi kami, bala anak kami, bala uchu turun. Turun menurun kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan, Nuan deka ngereja utai ti besai. Nuan deka ngereja utai ti baru Tuhan Jesus dalam pengidup kami Tuhan Jesus. Ba gerija Nuan, ba tubuh Kristus, ba bangsa kami, ba ruang bilik, indah ba pelayanan kami ba CBC Tuhan Jesus. Tuhan nadai siti pun pelayanan enda bebuah tang semua nya deka bebuah ngemansut ke Tuhan asil Tuhan Jesus laban Nuan nyadi ke pun, Nuan nyadi ke pugu kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan lebuh kami bejalai enggau Nuan, nyingkang enggau Nuan, Tuhan semua utai dikereja kami enda lebu laban Nuan bisi ba tengah-tengah kami. Enda ba pengidup kami taja pun ti Jesus oh padai ti ditempuh kami, taja pun gelumbang ti ditujah kami Tuhan Jesus. Tuhan kami enda takut laban Nuan bisi enggau kami Tuhan. Tungkat Enggau gada Nuan Tuhan, seruan enggau kami Tuhan. Endur kami bepegai, jaku Nuan nyadika pemendar kami, jaku Nuan nyadika pengering kami Tuhan Jesus. Endur kami bepanggai, endur kami belempai Tuhan. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Endang sigi amai Tuhan, nadai sebaka Nuan. Nadai sebaka Nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Nuan nemu kami Tuhan Jesus. Nuan ngelala kami Tuhan Jesus. Lebuh kami Tuhan Jesus dalam kandung indai kami Tuhan Jesus. Nuan nemu kami Tuhan Jesus. Nuan bisi rencana ba pengidup kami. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Lawa meh Nembiak nuan enggau kuasa pengasih nuan Teguh meh semua ati Ngangkatka bansa. Ba dalam Efesus dua ayat 19 ngagai 22 jaku Tuhan madah begetu. Nya alai kitai ukai agi ukai temuai agi, ukai orang kampar agi, tang sama nyadi peranak enggau bala nembiak Tuhan. Amen. Nyadi raban ruang bilik Allah Taala. Ayat 20 madah, ruang bilik nya didirika ba atas pugu ti didudukka sida rasul enggau sida nabi. Amen. Lalu Jesus Kristus empu nyadika batu pemun nya. Haleluya. Dalam Iya, semua perengka rumah nya dipejantilka lalu mansang nyadi rumah sembiang ti kudus dalam Tuhan. Lalu ayat 22 madah, Lalu dalam iya kita mega didirika nyadi rumah alai Roh Allah Taala diau. Amen. Thank you Jesus. Yes Lord. Ya Tuhan kami tu meh Jesus. Tuhan Oh rumah Tuhan Jesus no alai Tuhan Jesus nor alai roh nuan Allah Taala diau Allah Taala. Nya alai Jesus awakka kami Tuhan terus meda terus merening Tuhan terus ngelala Tuhan Jesus identiti kami dalam nuan Jesus. Laban nuan ti nyadi ke batu Tuhan pemun pengidup kami enggau pengarap kami Jesus. Nya alai Apai awakka kami terus mansang terus deka datai semak ngagai nuan belama-lama ya Tuhan. Ngasaika pemisi nuan ngasaika hadirat nuan Tuhan. Rindu ngiga hadirat nuan je siang enggau malam dalam pengidup kami Tuhan. Enda nemu lejo Tuhan, enda nemu lejo Allah Taala. Laban awak kami terus mansang rindu, terus rindu Tuhan. Diau dalam Tuhan Jesus, oh pengerindu Tuhan, hadirat nuan Tuhan. Oh, oh, oh. Thank you Jesus. Awak kita sama-sama nangis ke lagu tu menyadi. Thank you Lord. Satu hal yang ku rindu. Satu hal yang ku rindu. Thank you Lord. Di, di dalam rumahmu. Satu hal yang ku pinta. Amen. Menikmati kasihmu Tuhan. Satu hal yang ku rindu. Satu hal yang ku rindu. Yes Lord. Berdiam di dalam rumahmu. Satu hal ku pinta menikmati baitmu, menikmati baitmu Tuhan lebih baik. Amen. Satu, yes Lord, di pelataranmu daripada 1000 hari, daripada 1000 hari di tempat lain. Aku memujimu, aku menyembahmu. Kau Allah yang hidup dan menikmati semua kemurahanmu lebih baik. Oh. Lebih baik satu hari, amen, di pelataranmu ya Tuhan daripada 1000 hari di tempat lain. Kami ingin memujimu Tuhan. Aku memujimu, menyembahmu. Kau Allah yang hidup dan menikmati semua kemurahanmu. Sekali lagi semua nyatakan lebih baik. Dan menikmati semua kemurahan-Mu. Ini janji Engkau Bapa menikmati dan menikmati semua kemurahan-Mu. Yes, Jesus. Oh Tuhan. Yes, Lord. Ya semaya nuan Tuhan lagi anak nuan ti arap Jesus. Ti bepanggai ba nuan Tuhan ti rindu Tuhan ngiga pemendar ti rindu ngiga pemisik hadirat nuan Tuhan. Kami deka menikmati Jesus, menikmati kemurahan-Mu Bapa yang akan berlimpah dan berlimpah dan terus berlimpah Jesus dalam penghidup kami Tuhan. Nak ngetu Tuhan Jesus, nak langkang Tuhan baka air mata pengidupnya Tuhan Jesus. Terus datai, terus datai, Tuhan terus melimpah dalam kami Tuhan. Thank you Lord. Thank you Lord. Oh kami besampi Jesus awak ke setiap Tuhan bala raban gereja kami Tuhan Jesus semua maya kami datai begempuru Tuhan. Baka ke sehari tu Jesus kami terus dipenuhka selalu Tuhan dipenuhka dipuaska Tuhan enggau hadirat nuan Tuhan. Nadai tai bukai Jesus nadai tai bukai tang nuan hadirat nuan roh nuan ti bendar Allah Taala Tuhan Jesus. Baka nya mega Tuhan maya kami begempuru hari Minggu Jesus awak ke nama nuan Jesus ti dimuliaka Tuhan ba atas semua ya Jesus. Oh setiap anak nuan deka ngasai deka Tuhan ngasai ke pengerindu nuan Tuhan. Deka ngasai menikmati Tuhan kemurahan Engkau Bapa. Sebab Engkau Bapa yang baik, Engkau Tuhan ti cukup manah Tuhan Jesus. Oh we love you, we love you. Thank you Lord, we love you. We love you Jesus, we love you Holy Spirit God, we welcome you. Kami meruan Tuhan Jesus muka ati kami Tuhan, ngagai nuan. Oh Jesus. Thank you Lord. Datai meh Tuhan. Diau meh terus Tuhan dalam penghidup kami Tuhan. Take your place Jesus, ambil tempat nuan Tuhan. Take your place Jesus. Dalam ruang bilik kami, dalam penghidup kami Tuhan. Dalam pengawal kami, dalam kerja kami semua Tuhan Allah Ta'ala. Jesus take your place dalam anak kami, dalam bini kami, dalam oh semua Tuhan menyadi kami Tuhan, apa yang kami Jesus take your place Lord. Ba gereja kami Tuhan Jesus take your place Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Apa yang kami bersambi mega Tuhan Jesus. Kami nyerah ke setiap iku kami cari nuan Tuhan. Eda kami nyerah ke bala menyadi kami Tuhan. Ti enggau kami Tuhan Jesus. Ke nengah online enggau kami sampi malam tu Tuhan Jesus. Apai. Nama-nama sampi peminta sida ya Tuhan, kami serah jari Nuan. Tuhan Jesus, sida ti minta pengerai, pengerai datai ba sida ya Tuhan Jesus. Sida ti minta pengelikun, pengelikun Nuan datai ba sida ya Apai. Lalu Tuhan Jesus kami besampi sida ti kena tekan, Nuan deka ngelepas ke sida Tuhan Jesus. Sida Tuhan Jesus ti ngasai ke nadai pengadang, nadai penyaup, Nuan deka datai meri sida pengadang. Nuan deka datai nyaup sida Tuhan Jesus lalu meri sida pengering, pemenang ti datai ari Nuan. Iya ke sakit Tuhan Jesus, Nuan deka ngerai sida ya Apai. Lalu Tuhan Jesus, kami terus besampi Tuhan Jesus, jaga ke setiap iku Tuhan Jesus, kami enda nemu Tuhan Jesus nama sampi sida Tuhan, tang kami pechaya Tuhan, ba dini-dini endur setiap iku kami malam tu Tuhan Jesus, lebuh kami besampi, mai sampi kami ngagai Nuan, ti endur ti tinggi ngagai Nuan, Jesus ti pemadu tinggi, Tuhan, Nuan deka nyaut lalu Nuan deka ngereja Tuhan Jesus. Kami pechaya Tuhan pemenang Nuan udah enggau kami. Pemaik Nuan udah enggau kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan indah Tuhan kami besampi Tuhan dalam semua utai dikereja kami sepemanjai minggu tu Tuhan Jesus. Kami serah jari Nuan Tuhan setiap utai dikereja kami baik ngena Tuhan Jesus ngena jari tau kaki ngena setiap nama utai dikereja kami Tuhan. Apai Semua nya deka ngenataika asil. Nadai siti Tuan Jesus pulai ngagai sia-sia. Tang nuan deka merekatka Tuan Jesus belipat kali ganda Tuan Jesus. Ooh terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Aku ngasai enggau peluang tu mega aku deka ngangau nyangka bisi bala menyadi kitai kitai nemu team praise and worship kitai. Enggau bala bukai sida ti deka ngagai Bintulu ne iya. Enggau tu aku deka mai kitai besampika sida iya. Enti sida bisi ditu kitai ulih besampi kita ulih datai ke mua. Kitai deka besampi sida laban chukup beguna mai iya nya kitai besampi ngutus sida iya. Lebuh kitai besampi kitai pechaya Tuhan nya deka ngereja utai ti besai. Amen. Lalu ngangauka bala ti kin ya bisi bala ditu ke datai malam tu enggau kin ya. Bila kita mupuk kin? Jumaat. Okey. Oh ya. Agi bisi bala bukai sapa ti enggau kin? Ya. Bisi bala bukai bayak ja kita ti enggau kin pan nya pun sigi pelayanan reti nya tadi kita nyukung sida iya enggau kin ok bayak ke nama nama dikereja kitai kin ok lalu enggau tu aku nyerah ngagai Elder Adul enggau besampi sia lalu sampi penutup kita. Aram kitai sama bediri kitai numpang chari kitai agi sida. Haleluya terima kasih apai. Terima kasih Tuhan. Secara gereja, kami nyebut berekat ngagai setiap iku bala raban kami. Kami nyebut pengerai ngagai semua bala raban kami. Setiap iti ruang bilik kami likun. Setiap iku kami dalam jaga Nuan, dalam keselamatan ba jari Nuan empu. Indah malam tu secara khusus kami nyerahka semua bala menyadi kami ti deka Ngereja siti pelayanan ngagai Bintulu, kami serahka ngagai jari Nuan. Kami pechaya setiap iti utai ti nyadi ukai utai ti kebetulan. Tang kami pechaya kami nemu Roh Kudus Tuhan ti udah ngerak ati sida iya. Roh Kudus Tuhan ti udah dulu nyikap nyedia setiap pengidup sida iya. Indah sampi kami nengah setiap pengidup sida iya Apai, sida iya deka nyadika penampak Nuan. Indah nyadika garam Nuan nengah pengidup nengah pelayanan tu Tuhan Jesus. Mayuh orang ditegu, lalu mayuh orang diperansang, lalu diangkatka Tuhan. Indah orang meda fokus baru, perening baru nengah semua utai ti nyadi deka dikereja Nuan nengah setiap pengidup bala menyadi tu, Tuhan. Apai, terima kasih awakka pemeri ari utai ti mit, Tuhan, Nuan mempercayakan siti utai ti besai deka dibai nengah talenta ti bisi ba setiap pengidup sida iya. Talenta nya deka bebuah, talenta nya deka ngaga utai ti besai nyadi nengah setiap pelayanan tu Tuhan Jesus. Kami deka meda, oh Tuhan ti bechampur tangan, oh kami deka meda awakka Tuhan ti ngambi bagi lalu semua nya deka ngemai ngagai mulia nama Tuhan. Terima kasih apai, sampi kami mega nuan ngelindung mungkus sida iya ngena darah nuan. Semua kerita, baik nama transport ti dikena sida iya kin, kami serahka ngagai jari Nuan. Awakka pengelikun Allah Taala terus enggau sida iya. Lebuh sida iya dedin mega sida iya selamat. Pulai kitu enggau selamat Tuhan Jesus. Oh nadai siku sida iya, oh enda nyamai Tuhan. Pedis. Tang setiap iku sida iya dalam keadaan sehat. Pengeregas ti datai ari Nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Apai, sekali baru kami nyerah ke sida iya, indah keluarga sida iya Tuhan Jesus ngagai jari Nuan. Ari utai ti pemadu mit, Nuan ngambi bagi sampai ngagai utai ti enda kala dipeda kami pulai ngagai mulia nama Nuan. Terima kasih Apai, kami meri puji ngagai Nuan. Lalu lemai tu kami pechaya indah secara peribadi kami, awakka kami bisi pertemuan secara peribadi enggau Nuan. Nengah gempuru sampi kami malam tu Tuhan Jesus, indah sesuai enggau keperluan dalam setiap pengidup kami, nitihka peneka Nuan. Iya ti sakit Tuhan udah ngeraika kami dalam nama Jesus. Iya ti tusah Tuhan ngelantangka kami, meri penghiburan baru. Oh sukacita datai ba setiap pengidup kami. Terima kasih Apai, berekatka setiap iku kami malam tu. Lalu dini-dini endur bala raban kami mega Nuan terus merekatka kami. Lalu pemulai kami ari endur tu, Tuhan terus ngiring kami. Tuhan terus merekatka semua pejalai kami sampai kami selamat belelak ba endur kami empu. Dalam keadaan kami belelak tinduk, Tuhan merekatka kami. Tuhan ngereja utai ti besai, meri wahyu, meri mimpi ngagai setiap iku kami. Oh, terima kasih Apai. Semua mulia, semua basa beri kami ngagai Nuan siku aja. Semina di dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Ok, naka tu gempuru kitai. Selamat malam ke semua. Tuhan berkat ke kitai. Lalu ok.